Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dyompo ati, bruya, kon ini a libi makandra, di a nyunsu panya taki moro leki tu wiki a heri kondre go de ini total lockdown. Yu bere no man go ini total lockdown psa tu dei. Noso na fasti yu e fasti. Dati meki granlanti nanga sma di e meki seri nyan, moksi, bondru, kruderi, span anu, pramisi taki nyan no e go pina ini wi libi makandra ini a ten di e kon ini total lockdown. Granlanti kruderi ini wan kon makandra nanga ala den sma di un ben taki, den sori taki den tyari wan boskopu kon na doro fu kowru ala borgu atiman nanga yu taki voedselvoorziening, soleki fa den kari en, taki nyan de dyaranti. Munde, dri dei wroko nanga freida den wenkri e opo, den yuru na 8 yuru mamanten go miti 4 yuru bakadina, so meki mi nanga yu ini wan borgu kan bai en nyan poti na oso. A so ministri Saskia Walden fu EZ e ferteri na a Zoom meeting disi. Moro srefi ben sori fesi ana na Platform Levensmiddelenimporteurs Suriname, PLIS, Fernandes Bakkerij, mofo nanga ai nanga ede fu wenkriman, Combémarkt. Den sma disi di ben de ini a presi fu ala den wrokope di un taki, den srefi dyaranti a heri libi makandra taki nyan no sa pina fu bai. Ministri Walden sori taki granlanti poti dala fu meki den nyan disi kmoto na abra watra, un e kari den basisgoederen. Moro srefi ministri Parmanand Sewdien fu Prangron Afersi dyaranti taki gruntu, froktu nanga meti, merki no e go pina.